Molweni bethunana. As we all know namhlanje lusuku likaJulius Mkhwanazi. Bethunana. Umisilo ndiyamhlonipha mna weMadlanga Commission. Uvelile ke uJulius Dr Mkhwanazi namhlanje kwi-commission. Bathe nje kwathiwa ingekaqali sicela nje uku-iron some things out. Hayi, kuthiwa kuthele nto uphosisa uthi wena ngumama akho lo uswelekileyo. Waqale wabila ke sana, wasela amanzi, wathatha la vasi lapho yakhe wazosula inqayi. Wawasela amanzi, uyeva? Wawasela amanzi. Kwathiwa uphosisela ntoni? Hayi commissioner, no, that one is my mother. Kwathiwa supposise, thetha inyani. What did I know? Kwathiwa siyile Home Affairs. Siyile eHome Affairs and sinazo zonke i-details zomntu obeswelekile, sinazo i-details uba urelate kanjani nawe ntontonton. Hayi usechaza into ba my grandmother, I was raised by my grandmother, wabali siblings we were 7, ubani and kwafika lo mama, but now commissioner, I didn't want to ntoba discuss family issues. Bethunana Madlanga Commission, ndiyakuxelela wasinceda uNhlanhla Mkhwanazi waveza lanto ngala July 6. Hayi sebenzile ndonga soze uve. Julius Mkhwanazi ayingomama wakhe. Uthi ke no, I was raised by grandmother, and then umama, no, that one is a stepmother. That one is a stepmother. She came with her children, but I didn't want to disclose this. Kwathi nongathangani. Uyazi intoni ke uJulius Mkhwanazi, because kaloku ezi zinto ziyenzeka kwi-black families. Into kwakufanele into ba yena uyenzile kukuba achaze into ba this is what is happening, if nyani ibiyo lonto leyo. This is what is happening and raiswe ngulo mama uswelekile ntontoni, because kuthiwa sakubuza into ba ngu-biological mother wakho nalona wathi wena ewe. And now what is this? Home Affairs printer ntase wabaprintela uHome Affairs yonke into. Ebengasazi uba makathini, because kaloku yonke into ngoku ivele obala. Come and can bukele, ndiyobukela futhi, because bathathe i-break, ngo-11 bathathe i-break and andiyazi